Shabalala. Ezemidlalo kwi-afternoon drive yasekhasi. Ngozibulisela kuwe DJ Abs, ndizibulisele nakuye ke umphulaphuli wayo i-afternoon drive yasekhasi ngayinjikalanga yanamhlanje. Emva komboko Philisa Qunda endiphathele i-sports update. Nami ndodwa ke nazo intono zami esezinqangile ke ngapha yana ke kumhlaba waseKomani, kodwa ke ndifuna ujonga uba ingabe intono zami ndiyazifumana na kwela cala. Sisoleka kunjani? RFM ingathi asivakali khali ke ndiphinde ndibajonge. Sisoleka kunjani? Kwela cala laseKomani ndiyafuna ke ujonga uba ingabe iintondo zam ziyafumaneka na kusini nana, njengoko ke nanjengoko ke igesi sami sezingxangile ngaphayana ke kuKomani, kodwa ke andiyazi noba siyaphumela na kwela cala okanye siyavakala na. Sisoleka kunjani kwelo cala laseKomani? Right, mphulaphuli wa-VCRFM siyazama ke ujonga ukuba ingaba siyazifumana na ngathi siyazifumana na kwela cala laseKomani. Andiyazi noba ingaba zawuvakala na okanye sizawuphumela na kusini na. Andiyazi noba uSisoleka uyandiva na kule na elaa cala laseKomani. Sisoleka ingabe uyandiva na? Yakuva tata, ndikuva kakuhle. Nkosi kakhulu Sisoleka mani ngohlala nathi okanye ngoncama ingxaki zakho uhlale nathi ke ngayo ke injikalanga yanamhlanje. Sisoleka ndifuna ukunika ithuba lokuba uzintroduce kumphulaphuli wa-VCRFM, nje igama nefani nokuba ngabe uSisoleka usuka phi na? Igama lami nguZoleka Mashiyani. uZoleka Mashiyani usuka eNet 99 ngokuhlala usuka eGauteng. Nkosi kakhulu siyabulela ngohlala nathi ngayo injikalanga yanamhlanje nosijoyina apha enkqubeni. Siyafuna ke sisi wami phambi uba sigawule siwarhuqa phambi uba singene kwi-topic of the day. Siyayazi Net 99 will be hosting a tournament kuKomani kungekudala nje, but we want to know a brief explanation just about the background of the company. What is the company about? What does it do? Company, it's about i-fiber. I-fiber, abantu abaninzi mawuthi i-fiber abayiqondisisi, fanele uthi i-Wi-Fi internet. i-Net99 isebenza nge-internet, sifaka internet ezindlini. i-Net99 into enza ukuthi kube umehluko kuyo ukuthi i-internet yethu i-faster than i-Wi-Fi yazakalayo ukuthi i-Wi-Fi. i-Net99 ngikampani ekholelwa kakhulu ukuthi ikwazi ukuphuhlisa, inophuhliso oluninzi, inento ethi iyaququzelela nakosomashishini ukuba bakwazi ukuzimela, kodwa eyona nto especialize ngayo i-internet. Nkosi kakhulu Sisu ngayo lo explanation. Siyazi uba we'll be hosting a tournament ni-Net99. Siyafuna kuyazi what is the purpose of the tournament? What are you guys hoping to achieve ngohosta i-tournament enje? Okay, si-launcha i-fiber yethu. I think abahlala abaninzi bayayazi, abanye banayo i-Net99 ezindlini. So sithi ithi size sizongqongqoza ukuba ezintambo ezenizibona zikhona ezindlini zenu, nansi le company izozazisa kakuhle namhlanje nge-15 sizabe sizazisa kakuhle ukuthi sithi le Net99 sizabe si-launcha i-fiber. Sahlala phansi ke sathi ithi si-launche ngokubuyisela back to i-community, siyenze ukuba si-sports. Sihleli phansi ke nenkokheli zalapha, sabuzisa ukuba yintoni eningayivuyela apha. Bathi thina endaweni yethu ekuhlaleni sithanda i-sports. Kulapho sesafika khona ukuthi siyenze nge-sports, and then into esifuna ukuyi-achieve apha kukuthi sibe at least kunabantwana abaninzi esiba equiphile, futhi siyazicelela kube abantu abaninzi balo kube ithatha le Net99 ngoba izisa utshintsho nyani. Ingaba i-tournament Sisu izawube inini na apha kumhlaba wakuKomani and izabe ibanjelwe phi? Where will you be hosting the tournament? I-tournament izabe inge-15 eThobi Khula Indoor Sports Center. Sizabe sine-netball, sizabe sine-rugby, sine-soccer, and then sizabe futhi sine-boxing, which will be on the 16th ozabe i-Sunday.
Ingaba i-teams, is it too late for them to join okanye ingaba nenza njani for i-teams nisikhetha njani i-teams to be part of the tournament? Kutosiwe ukuthi i-team zibe yiphathi ye-tournament sithethisane ne-LFA yalapha ekhaya sathethisana ne-sports i-sports forum esalapha ekhaya zonke inqubo zezayenzwa ngabo ngoba bone ngaba bazi ukuthi ngobani i-teams ezi-registered so sebenzane ne-sports salapha ekhaya kakhulu ukuthi sikwazi ukuba sifikelele kwi-finals esizabe sizidlala ngeSaturday. Are there other stakeholders ensebenzisana nabo ngaphandle ke ko-LFA kwakunye nezinye sports codes abantu abasingathe ezinye sports codes? Are there sponsors, maybe people helping you in hosting this tournament? No sincediswa iEnoch Mgijimi ngokuthi lokube senzela amahlelo bangenile basincedisa ngokuyenza amahlelo but we are the only sponsor as iNet99 sincediswa na iEnoch Mgijimi. Thank you so much Siso ngohlala nathi ngayinjikalanga yanamhlanje kumuntu ongenayo ke ngayinjikalanga yanamhlanje epha iKomani Studios sihleli naye uSisoleka kwaMashiyane nosuka kwicompany yeNet99 kulindele kuba kulempela viki sijonge kuyi bazobe bedlala okanye belauncha iNet99 kwakunye benaso neSports Day. Siso besicelela nje kenkcukacha ezithevetshe ngeSports Day sabo. Siso ndifuna ukukhulula man, but before I let you go ndifuna kupha nje closing statements onozishiya ebantwini kwakunye nokumema i-community yaseKomani kuba bancede baphume ngobuninzi babo to support your sports tournament. Okay, ndizacela ukuyenza islogan esethu ndiyaxolisa emakhaya ukuthi ndisenze ngesilungu. Ithi lento Net99 have a strong belief that the freedom of access to information is the key to true economic equality in South Africa. Bendithi bengicela ukuthi abantu emakhaya baze ngobuninzi baze bazoxhasa esports, baze bazoxhasa abantwana, baze bazobona ubuhle abantwana bazabe bebenza ngezi 15 babe khona nathi. Bangaphoswa uzungaphoswa apha ekhaya. Uyizuzonwaba nathi sabe sihleli sonwabile. Izani nizobona abantwana, izani nizobona abantwana. Niququzelele abantwana so that bangayi kwi drugs, bangayi kwi alcohol. The more sihlala nabantwana bethu siba supporta kwi sports abantwana bayakhula futhi umdla wabo kuba kwi sports uyakhula. So siyanicela bazali izani nizobona abantwana bethu. Kakhulu Siso, before I let you go, ikhona enye tournament mhlambe nizabe ni host apha eEastern Cape anytime soon okanye eyokuqala eyokugqibela le? Yokuqala ngeke ndithi ngiyokugqibela iNet99 njengoba benithilizisa uphuhliso apha iNet99 ingene khona akumilijani izani zanokunibona siloku sifika ngamanye amaxesha manisibhalele abanye abantu bebe ne proposals umuntu yakwazi ukubhala iproposal athi Net99 ndinento ethile nethile ndicela ninsponsor kodwa siyayijongisisa le proposal ukuba iright ukuthi singayi-entertainer sisebenzisane nayo lonto ubani nabani na ofuna isponsor uyakwazi ukusibhalela ukuba sinento ethile sicela nisponsor. Andithi ndizawuphendula ndithi ndizayenza ndithi into esizayenza sawuhlala phansi sijonge ukuba inalo na ilungelo le proposal ukuba ingancediswa ke sizakwazi ukuyincedisa njalo. Kakhulu Siso ngenxa yexesha kuzonyanzeleka sikhulule sininqwenelele impumelelo kwi-tournament yenu ya this weekend and mina nawe ndiyacela sidibane kwixesha elizayo. Okay, inkosi kunibabameli emakhaya ndiyabulela kakhulu ngexesha lakho tata. Kakhulu lo besinaye emnxebeni bingusizoleka wakwaMashiyane nosuka ngapha yana ke kwiNet99 kulindele kuba kuyo lempela veki sijonge kuyo bazobe besingathe isports tournament pha iKomani eThobigula Indoor Sports Center bemema ki-community yaseKomani babancede baphume ngobuninzi babo bayoxhasa lento inhle kangaka bayenzayo bekangaka ke benemphathele wona uMphulaphuli kayinjikalanga yanamhlanje kodwa ke mina noMphulaphuli siphinde sidibane ngomso pha kwincuthu le-breakfast show bandimphathele ezinye ke inkcukacha ezithe vetshe ngazo ezemidlalo. Hey.